Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki pemeng sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca iya memeng napasepole Puang Anga Ridwan Channel 65. Mamuarei pada engka manekki nalappa baraka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki sessureng masseddi tentunna massimata jaro teppe taloro lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki najajingi tele baca-baca sessureng. Dan tentunna untuk sining sessurekku iya de'pa napura subscribe Puang Anga Ridwan Channel 65, aja talupa sessureng subscribe Puang Anga Ridwan Channel 65. Mamuare Puang Anga Ridwan Channel 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk sessureng iya pura subscribe Puang Anga Ridwan Channel 65, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sessureng. Jangan lupa share, komen, dan like. Dan tentunya untuk semua-semuanya saya ucapkan banyak terima kasih. Jadi untuk para donatur atau iya pura maddonatur mabbere pemmali ku Puang Anga Ridwan Channel 5, terima kasih banyak sessureng atas kepercayaanta. Mamuarei nalaki abbarakkakeng akkamasengeng, napada engka manekki mabbere sessureng, nengka manekki najajingi sessureng, dan tentunya pura toni abbagengngi, pura tabbereangngi sessureng mancaji donaturki. Na pole maneng mi cenning-cenning atitta sessureng nengka manekki pemeng mabbere ku Puang Anga Ridwan Channel 65. Dan untuk para donatur iya eloe mabbere atau mappemmali atau maddonatur sessureng, jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Ridwan di nomor rekening 488101023901532. Jadi pakkoling nomor rekening sessureng di nomor rekening atas nama Ridwan di nomor rekening 488101023901532. Jadi untuk sining pabbere sessureng, mamuare malebbi-lebbi dalle tana laki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki sessureng pemeng mabbere ku Puang Anga Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining sessurekku, engka siwalaki sessureng baca-baca, iyanaritu baca-baca pakkarawa untuk cewek cowok. Jadi akkegunangngi sessurengnge, nakkegunangngi to cewek e, nakkegunangngi to cowok e. Mamuare untuk mabbarakkai, iya biasa rekeng nakennae, iya nasengnge tenekku engkai ripoji, iya natapake sessurengnge. Tata carana sessureng, tapasitunculi lata siba lima datu limatta, nappa tataro nappasetta ketellu, nappa tapanyameng nyawata, manyameng taseddi, nappa tabaca sessurengnge makkedae. Bismillahirrahmanirrahim. Alimakku makkarawa, tubu alusu'mu nakarawa, wala pakkarawa barakka la ilaha illallah mappajajie. Jadi pakkoling baca-bacana sessureng, mamuare engkaki nabbarakkaki pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng. Tentunna untuk sining sessurekku iya makkegunangngi anak dara siba kalloloe. Jadi makkeda bacana sessureng, Bismillahirrahmanirrahim. Alimakku makkarawa, tubu alusu'mu nakarawa, wala pakkarawa barakka la ilaha illallah mappajajie. Jadi anaro sessureng wedding walaki, namuni cedde sessureng, yang penting makkeguna mui. Jadi kemudian makkurunai sessureng, takarawanni, ya, mamuare nabbarakkaki sessureng. Dan tentunna saya selaku admin juga minta maaf sebesar-besarnya narekko engka ada tappasala sessureng dan ke kata-kata tidak sesuai, mohon dimaafkan sebagai manusia biasa, tentunya tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Dan tentunya saya selaku admin daripada Puang Anga Ridwan Channel 65 minta maaf sebesar-besarnya dengan ucapan daripada saya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.